Umnumzana Lucky Montana uphinde wayibethelele yokuba izityholo athethe kwazona zokuba waba negalelo kwimeko emaxongo ezibhaqa likuye liqumrhu lePrasa azinabunyani. Uthi wamehla ze waqinisekisa ukuba usapho lwakwaGupta alifumani ithenda ePrasa kwaye zange watyelela ikhaya losapho lwakwaGupta. The problem at Prasa is because people thought at the beginning, they thought the Guptas are so much at Prasa. When they realized the Guptas are not at Prasa because we said no, then they had to find something else. They didn't stop and say the Guptas are not there. They actually thought the Guptas were involved with President Zuma in the Prasa rolling stock program. So the reality is that there was no President Zuma, there were no Guptas lurking at Prasa. uMontana uthi wajikitya isivumelwano sethenda nenkampani iProtege eqeqesha abantu kwizakhono zahlukeneyo ngaphandle kokunika ezinye iinkampani ukuba nazo zize ngaphambili namaxabiso azo. I do not share the view that any offer of a service requires a tender, Chair. And if you say it doesn't require a tender, I think you mean every I think you are offer of a service, yes, because some level of service is involved, Chair. Yeah. But it doesn't mean every time you buy, you procure goods and services. The tender is a route to go. uMontana uphinde wayiphikisa ingxelo yomphicothi izincwadi jikelele zokuba inkcitho ngethuba exhuzule imikhala ePrasa yasuka kwi100 million ngo2013 yaxhuma yayokutsho kwi15 million rand ngo2015. Uthi eli linge nje lezopolitiko nelicwangciso ezijaba zakhe.